Gur crí benad. Y ddír an ceann. Cé tá tú dhéana? Y gléic Verni, aber le nach raibh mé le duine be an níos sin gur chumtú I liogad. No, yes. No, Dines. No, Howard. No, ze go trouwens aan morgen vakken pitchen. Tuk, tuk, tuk. Tuk, tuk, tuk. Moest je hier gaan rijden? Wat vangen we met die met de dal was?